tere hommikust , head sõbrad , on suur rõõm siin teie ees olla , avada see konverents , mis sel korral keskendub noorte alkoholiennetusele , ma arvan , et on ääretult tänuväärne , et Tervise Arengu Instituut on alates kahe tuhande üheksandast aastast alkoholiennetusega seotud inimesi kokku kutsunud , kutsunud , et alkoholi ennetuse ja alkoholikahjudega seotud küsimusi erinevate nurkade alt käsitleda . ja ma arvan , et see on olnud üks osa sellest muutusest , mis Eesti ühiskonnas ka viimastel aastatel toimunud on , kus me lõpuks oleme palju laiemalt , palju targemalt ja tõenduspõhisemalt hakanud rääkima sellest suurest murest ja probleemist , mis meie ühiskonnas on , sellest tapjast , mis iga-aastaselt viib meilt hulka inimesi liiga vara elust ära . alkoholi aastakonverentsid on võtnud teemaks tarbimise ja tervisekahjud alkoholireklaami ja ka alkoholikultuuri laiemalt ja seda on tehtud põhjusega me teame tänaseks , mis alkoholipoliitikas toimib ja see on oluline muutus võrreldes mõnekümne aasta taguse ajaga , kui veel võidi vaielda ka teadlaste vahel selles osas , millised konkreetsed sammud , poliitikade meetmed kõige tõhusamalt alkoholikultuuri kujundavad ja alkoholitarbimist ühiskonnas mõjutavad . täna oleme me selles osas palju targemad ja ehkki siiamaani tööstus koos sellega seotud majandusharudega püüab seda probleemi pisendada ja kitsendada , püüdes rääkida ainult sellest , et meil on mure nende inimestega , kes joovad väga palju , nende inimestega , kes kell kümme , mis nüüd on juba saanud täna hommikul lähevad poodi selleks , et oma esimene plastpudelisse õlu osta . meil on jah mure sellega , et noored saavad liiga lihtsasti alkoholi poest kätte ja tegelegem siis ainult kitsalt nende mõne üksiku probleemiga ja jätame teised inimesed rahule . aga me teame tänaseks , et alkoholipoliitika toimib ainult terviklikuna ainult selliselt , kui me suudame erinevate osapoolte , erinevate poliitikate hoiakute kujundamise tulemusena muuta alkoholikultuuri kui sellist ühiskondlikku normi , hoiakute suhtumist alkoholi tarbimisse , saame me adresseerida ka konkreetsete riskirühmade probleeme me teame , et mitte ühelegi grupile ei saa tegelikult ju teha toimivaid sekkumisi , kui kogu ülejäänud ühiskond , see laiem alkoholikultuur sellele vastu töötab . teame , et sõltlast on kordades raskem ravida , kui tema argipäev sisaldab lakkamatuid kokkupuuteid alkoholiga . teame , et autojuhil on oluliselt kergem jääda kaineks peol , kus alkohol ei ole peamine või isegi ainus meelelahutus ja muidugi on ju naiivne loota , et alkoholist küllastunud keskkonnas saaks kasvada järgmine põlvkond noori , kelle jaoks ei ole alkohol igapäevane normaalsus . on naiivne arvata , et noorte alkoholi tarbimine , tarbimise mustrid muutuvad , kui me ei tegele nende vanemate alkoholi tarbimisega . Eesti on koos saja üheksakümne kahe maailma riigiga , Maailma Terviseorganisatsioonist vastu võtnud globaalse strateegia alkoholi liigtarvitamise vähendamiseks . me oleme tunnistanud selles strateegias kirjeldatud teaduslikke printsiipe , et alkoholipoliitika peab olema järjepidev ja peab olema sektorite ülene . me oleme ka omaenda alkoholipoliitika raamdokumendis alkoholirohelises raamatus kajastanud kõiki kümmet valdkonda , milles tuleb tegutseda et alkoholi kahjusid vähendada . ja mitmes vallas oleme ka edu saavutanud juba tänaseks . meil on iga-aastased kampaaniad teadlikkuse tõstmiseks . me juurutame alkoholi liigtarvitamise varast avastamist ja nõustamist perearstide juures . alates kahe tuhande viieteistkümnendast aastast on meil ka uus ravijuhend alkoholi tarvitamise häireraviks ning me rakendame või me investeerime kümme miljonit eurot sõltuvusravi kvaliteedi ja kättesaadavuse parandamiseks sellesama programmi toel . oleme tõstnud ka alkoholiaktsiisi ja trahve joobes sooritatud väärtegude eest . kahes väga olulises alkoholipoliitika valdkonnas on aga valitsenud mõnda aega selline vähemasti poliitiline vaikus . Nendeks on reklaam ja alkoholi kättesaadavus ja me teame , et mõlemal on oluline roll selle laiema alkoholikultuuri kujundamisel . Nende meetmete mõju ei avaldu koheselt , ei avaldu ka sellele järgmisel aastal , aga nad on olulised selleks , et pikemas vaates kujundada ühiskondlikke hoiakuid ja täna on Riigikogu menetluses eelnõu , millega karmistatakse oluliselt nõudeid alkoholireklaamile , muutes need vähem atraktiivseks . eelnõu vähendab ka alkoholinähtuvust avalikus ruumis ning tugevdab alaealiste kaitset . ja kuigi eelnõu vastu töötavad nii avatult kui varjatult väga tugevad majandusjõud , üks konkreetne õlletootja , Eestis , kes kuulub ühte rahvusvahelisse kontserni , mille aastakäive on umbes sama suur kui Eesti riigieelarve . sellele vaatamata peab riik üksikute ettevõtete ärihuvidele alati eelistama kogu rahva tervisele ja heaolule tulevat kasu . kui veel kümme aastat tagasi olid terviseeksperdid oma töös alkoholikahjude vähendamisel kaunis üksi , siis me võime täna öelda , et jää on tegelikult ühiskondlikus mõttes liikuma hakanud . näeme seda ka poliitilises mõttes , et sotsiaalministeerium ei ole enam ainuke , kes selle teemaga tegeleb . me oleme suutnud veenda kolleege nii rahandus , majandus kui ka põllumajandusministeeriumist , et need on teemad , millega tegelikult peame tegelema kompleksselt ja üheskoos kindlasti on viimaste aastate diskussioon pannud iga Eesti inimest mõtlema oma tarbimise üle . ja me oleme näinud , et sellel on olnud ka oma tulemus . vaatasin siitsamast raamatust , mis teile täna kõikidele on kättesaadav , ühte numbrit , mida ma ikka alati vaatan , kui , kui on vaja taaskord endale meelde tuletada , et miks me selle probleemiga tegeleme . üle kaheksakümmend seitse räägitakse alkoholiga või näidatakse alkoholiga seotud haigustest põhjustatud surmade statistikat näidatakse siin . ja me võime öelda , et aastast kaks tuhat seitse , mis oli umbes siis kümme aastat tagasi , on meil alkoholisurmade no, , siis haigustest , alkoholiga seotud haigustest põhjustatud surmade hulk vähenenud ligi kaheksasajalt umbes neljasaja viiekümnele mis on väga oluline muutus , väga oluline vähenemine . aga loomulikult , need , see on ainult üks osa sellest surmade arvust , mis alkoholist on põhjustatud . me teame , et konservatiivsetel hinnangutel umbes sama palju surmasid on põhjustatud mitte siis haigustest , vaid erinevatest õnnetustest ja vägivallast , mis on samuti alkoholiga seotud ja me teame , et väga suur osa surmadest ja tegelikult ka selles alkoholisurmade statistikas sellisel viisil ka ei peegeldu . kuna otsene surma põhjus võib-olla ju midagi muud . alles sel nädalavahetusel minu koolivend reaalkoolist Tartus sai liiga noorelt otsa ja ekspertiis selgitab , kas tema surma põhjuseks oli uppumine või külmumine . aga me ju tegelikult teame , et selle põhjuseks oli alkohol . aga see avalik diskussioon on kindlasti pannud meist igaühe mõtlemega oma tarbimise üle järele . ja me näeme , et viimastel aastatel on alkoholi tarbimine selle tulemusena ka järjest vähenenud . täiendavate sammude tulemusena , mida riik on astumas või juba astunud olgu nimetatud reklaamipiirangud või ka alkoholiaktsiisi tõstmine kahtlematult ja päris kindlasti vähendavad alkoholi tarbimist veelgi ja vähendavad ka surmade arvu . lisaks sellele loomulikult esimesest juulist oleme taaskord näinud , kui tõsine probleem see Eestis siiski on , kui meil tuhanded inimesed on valmis võtma ette retke naaberriiki selleks , et saada õlut soodsamalt kui kodupoes . aga loomulikult on ääretult oluline keskenduda noortele , ühiskonna ühelt poolt kõige haavatavamale , nagu me nägime ka sissejuhatavast videost , haavatavamale osale , aga teisest küljest ka kõige sellisele palju tõ tõotavamale osale . sest just järgmises põlvkonnas on ju võimalik sotsiaalset muutust kõige paremini esile kutsuda ja me võime täheldada ka mõningast edu noorte hulgas . koolinoorte uimasti tarvitamise ehk Espadi uuringu kohaselt on kasvanud nende noorte viieteist , kuueteistaastaste noorte hulk , kes ei ole kunagi alkoholi tarvitanud . ja selle üle võib kahtlemata rõõmustada . aga vaatame natuke numbrite sisse . alkoholist täiesti hoiduvate noorte hulk on kasvanud kahe tuhande kolmandal aastal neljalt protsendilt , kahe tuhande viieteistkümnendal aastal kolmeteistkümnele protsendile , kolmteist protsenti . mida ütleb see keskkonna kohta , meie ühiskonna kohta , kus me lapsed kasvavad , kui vaid kolmeteistkümnel protsendil noortest õnnestub ilma alkoholida alkoholita , alkoholita kuueteistkümnenda sünnipäevani jõuda ? kaheksakümne seitsmel protsendil ei ole see õnnestunud eks me kõik vastutame selle eest , et see niimoodi on läinud , vastutame ühiskonnana , aga eeskätt vastutame loomulikult lapsevanematena . muidugi teame , et noorte inimeste suunamine ei ole kindlasti mitte lihtne ülesanne . teadmisi on vaja , aga teadlikkuse üksi veel käitumist ei muuda . ja seepärast on väga oluline , et me arendaks oma noortele spetsiifiliselt , oma noortele suunatud tegevusi toetus , toetudes teaduslikule metoodikale , kogudes tagasisidet ja kontrollides tulemusi . ja ma tahan tunnustada tänaseid ettekandeid , kes on kõik arendanud edasi meie teadmisi sellest , mida , millal ja kuidas noortele öelda , et see tõesti toimiks . me oleme tunnistajateks suurepärastele innovaatilistele sekkumistele , mille rakendamine ja arendamine käib käsikäes olgu selleks programmi imelised aastad või tark vanem . tahaksime loomulikult näha samasugust lähenemist ka teistes eluvaldkondades , kus samal ajal rakendades ja edasi arendades võiksime saavutada head tulemust , mis võiks anda ka noorte tervisele positiivset tulemit , olgu see hariduses , huvihariduses , spordis ja siin on ministeerium ka omalt poolt pannud oma õla alla , arendades näiteks tõenduspõhist laste liikumisprogrammi . sooviksime näha palju rohkem tegevust kohalikul tasandil ja palju rohkem just tõenduspõhist tegevust kohalikul tasandil . kohalik kogukond on see esimene koht , kellel on kõige parem info , kõige parem teadmine , kõige parem kontaktide võrgustik , kõige parem side perekonnaga selleks , et nende teenuste arendamisega , nende teenuste pakkumisega edasi liikuda . kiiremad ja raskemad ümberkorralduste ajad kohalike omavalitsuste jaoks on ka otsa lõppemas ja ma arvan , et on tõesti samm edasi meie kõigi poolt mõelda , millisel viisil me koos saaksime võimestada just kohalikke kogukondi , nii omavalitsusi kui ka väiksemaid gruppe kohalikke elanikke arendama ja panustama sellesse , et kohalikul tasandil asjad paremaks läheksid . Te olete kõik teinud kahtlemata väga head tööd nende aastate jooksul selleks , et tuua see teema sellisest rahvatervise nišivaldkonnast välja üheks ühiskonna kõige palavamalt diskuteeritud teemaks ja samal ajal näidanud , et tegelikult sihipärase tööga ja tõenduspõhiste meetoditega on päriselt võimalik muuta seda , kuidas inimesed käituvad . päriselt võimalik parandada rahva tervist ja vähendada riski käitumist , et ümbritsev keskkond ei töötaks kooli , lapsevanemate ja terviseinimeste eesmärkidele vastu . pikk tee on veel minna aga ma arvan , et võime olla uhked nende saavutuste üle , mis on tänaseks juba meie ees . jõudu meile edaspidiseks . ja nendel hetkedel , kui tundub , et jooksete peaga vastu seina , siis tuletage meelde endale , et olete õige asja eest väljas . see on väga paljudele Eesti inimestele elu ja surma küsimus .